Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, ketemu lagi di channel kami, channel Bambu Larangan. Oke, baik saudara, bagi yang belum subscribe ke channel Bambu Larangan, apa salahnya di subscribe terlebih dahulu agar tidak ketinggalan dari video-video terbaru dari channel Bambu Larangan. Jangan lupa tekan tombol loncengnya, like, komen, dan juga share kalau perlu di share. Nah, oke, saudara, di sini kami kedatangan tamu yaitu Bang Muklas dan Cang Manap. Nih Cang Manap ini kita udah lama nggak pernah ketemu, ini baru ini nih ketemu lagi. Ya, lagi sakit 2 bulan ya, sekarang alhamdulillah ya udah segar lagi nih. Kemarin bukan gitu, saudara? Iya. Alhamdulillah. Sakitnya banyak nih. Sakitnya banyak. Sakit apa nih tuh, Cang, kira-kira? Sakit kantong. Sakit kantong. Badan sehat tapi kantongnya yang sakit. Kering. Iya. Kering berarti. Badan masih sehat. Kantongnya sakit. Nah, jadi saudara, Kenapa? Apa yang kita bahas? Jadi apa sih itu syarat? Ah, syarat. Nah, orang belajar silat itu kudu pakai syarat. Contohnya, bukan begitu, Cang? Betul. Nah, kalau nggak pakai syarat itu kurang afdol namanya. Kurang Ya, kuat. Kurang kuat. Contohnya kayak bayi. Nah, gimana, Cang, kayak bayi itu, Cang? Ya, jadi artinya kan begini. Ya. Kalau bahasa orang tua dulu. Yang kencengan ngomongnya, Cang. Kalau kata bahasa orang tua dulu. Ya. Ini mah banyolan ya. Iya. Pohon salam bercabang 2. Cakep banget dah. Kata orang tua dulu. Pohon padi banyak anak. Ah, cakep. Lu kirim salam sama mertua. Ah. Gua bakal jadi sama anak. Sip nggak? Sip banget itu. Iya. Pohon padi banyak anak. Pohon padi. Pohon salam bercabang 2. Cakep Pasti jadi sama anaknya. Pasti. Kalau nggak jadi, gua rebut. Udah selok kanan udah ketahuan kan. Iya. Pohon padi pohon salam bercabang 2, pohon padi banyak anaknya. Kirim salam sama mertua, pasti bakal jadi sama anaknya. Tuh kan? Ya kan? Bener, bener, bener. Iya. Kayaknya ngirit banget udah. Terserah lah namanya. Kita mah guyon. Ya jadi cerita begini katanya. Kita makan manusia, hambanya Allah. Ya. Anak Adam, dibikin dari tanah liat. Pulangnya kudu ke tanah. Jadi tanah lagi kan awalnya. Begitu keluar procot dari ibu, nggak langsung lari kan? Ya. Iyalah, namanya baru lahir mah. Iya kan? Iya, benar, benar. Telanjang lagi keluarnya ya. Benar. Nggak langsung pakai baju ya? Enggak. Benar enggak? Dikandut-kandut sama ibu, hati-hati. Ibu kita itu siapa? Maupun kita jarah kemana, ke gunung mana, ke gua mana. Tanpa pembukaan dari ibu, nggak akan sukses. Benar. Saya pernah disuruh pulang sama juru bahasa. Saya makan ngerasain nih, disuruh pulang. Tahu dari mana itu? Kita nggak tahu. Hati kita lagi goyang. Goyang. Tahu. Cuman jangan kata gini ngomongnya. Nggak terlalu ini sih, nggak terlalu saklek. Nggak terlalu saklek dia. Itu ngomong cakep orang. Dek, nama siapa? Saya nama Abdul Manap bin Jasmi. Dari mana? Saya dari Wadas, pesantren Tolibin. Tujuannya kemari mau apa? Berziarah. Saya mau ngaji Yasin. Ya, saya hidup saya ke tukang becak. Saya cuma mencari ridhonya Allah buat untuk kempanin anak istri supaya barokah. Dia jawab begini, udah bilang, udah lapor ke ibu. Saya ngebohong, udah. Udah belum? Udah belum lapor. Iya, terus. Belum lapor. Karena memang saya lagi kesel sama ibu saya. Kok ketahuan itu orang. Berarti kan matematikanya jeli kan? Iya. Oh, makanya disitulah saya. Jadi saya di situ buru-buru saya. Berarti kalau saya bayangin, buat apa kita jarak tanpa ada izin? Kalau ada izin di situ ridhonya juga sampai. Nggak usah jauh-jauh ke gunung-gunung, ke hutan-hutan, ke kubur-kubur kita baca Yasin. Orang tua kita aja kita senangin. Iya. Yang tadinya makan gesek kita beliin ikan tembang basah, ya. Lah besok tembang basah kita punya duit rezeki kita beliin bandeng, bener nggak? Bener. Di situ saya ambil, oh begitu rupanya. Nggak usah kita ke gunung-gunung, ke goa-goa dah. Itu yang sangat hal yang salah tebak mah ya, salah kaprah mah ya. Ya minta begini, minta begitu. Padahal kita tujuan tadi bilang minta ridhonya Allah supaya bisa ngemparin anak istri. Saya minta doa dari sini, saya ngedoa di kubur untuk keberkahan. Untuk keberkahan. Begitu kemarin saya berobat ceritanya buat si Ipul, anak saya masih mencari nih Bang Muklis. Muklas ya. Iya, Bang Muklas. Nah, Bang Muklas, maaf ya, saudara. Saudara, maaf ya. Iya. Begitu, saya masih mencari bertua begini untuk nyari keridoannya. Yang dulu bilang air mata buaya saya udah dapet. Karena saya ketemu sendiri. Orang-orang banyak minta merah 5, yang minta kesaktian. Air mata duyung. Iya. Jadi saya udah main ke situ lagi. Orang cerita cari air mata duyung. Lah saya. Nah, air mata duyungnya apa nih? Nah, Saudara, ini air mata duyung nih, saudara-saudara. Saya pun juga penasaran, yang tentunya saudara pun penasaran. Kayak gimana sih air mata duyung? Apa sih disebut air mata duyung? Nah, ini nih, ini nanti Cang Manap bercerita nih air mata jadi duyung. Ceritanya begitu orang cerita begini, cerita begitu. Ya, ambilnya dalam jarah berjarah ya. Jadi saya penemuannya ya itu, saya bilang orang yang cari mustika, daerah merah 5, cari kesaktian. Tapi kalau kita nggak berizin sama orang tua dulu, ya itu nggak akan mujizat, nggak bakal berkah, nggak bakal berkah. Mujizatnya juga kagak, berkahnya juga kagak. Bener. Ternyata begitu saya sadar, oh iya, saya dapat wahyu yang namanya air mata duyung, jimatnya orang tua. Nah ini apa tuh? Jadi apa? Iya, mau tahu dong. Mau tahu? Iya. Baiklah. Buat kita orang juga semua. Iya, harus turun menurun ya. Betul. Iya. Kan manusia tua kudu mati. Betul. Muda mati, tua mati ya. Semua mati. Semua mati. Tapi namanya umur, Allah punya urusan ya. Betul. Ada bayi di kandungan mati. Iya. Merocot mati. Aki-aki yang sakit udah tahunan tiba-tiba dia sehat. Iya. Ya. Anaknya mati. Anaknya yang sehat mati. Namanya itu mah rahasia Allah. Iya. Ya. Takdir ilahi. Iya, takdir itu mah. Jadi saya pikir nggak usah jauh-jauh kita cari ilmu, cari ridhonya ya, cari kesaktian. Air mata duyung. Ya. Apa nih kata air mata duyung? Orang ambil mustika-mustika, saya emang enggak. Begitu saya mengkaji, batin saya dapatlah ilham. Dia masih jauh-jauh. Sorga di tapak kaki ibu. Kalau bisa lu curi. Sengaja kita nyuruh orang tua, suruh nangis, susah. Susah. Masuk akal nggak? Nggak dicolok nggak? Hah? Enggak, lain perkara itu kalau bahasa dicolok. Iya, kalau dicolok sama orang tua kita. Sumpah. Kalau disumpahin. Ayo disumpahin kita. Kita kan mintanya tadi udah minta keridoan. Ya. Ya kalau bahasa kasarnya mah. Berarti orang tua nih kalau kita perluin, kita sayangin, kita manjain, nangis sendiri diantar. Insya Allah merasa diperluin sama anak, merasa perlu anak, merasa terharu. Iya. Oh, itu air mata. Iya. Oh, itu disebut air mata duyung tuh. Air mata sang ibu yang lagi menangis senang, itu dia. Aneh pinter. Begitu kita suruh uncang-uncang, kita cuciin, ya. Jatuh dulu kotorannya, air kedua kalinya baru kita ambil. Kalau tadi makan air najis, karena kakinya masih nginjak tai kuda, tai kering, kita rapihin. Nah untuk kedua kalinya baru kita tadanya, udah rapi, kita cegukkan. Ya. Tapi bagus kan dari awal. Hah? Dari awal. Iya, dari air pertama aja, buat itu kotak ada tai lototnya, ada tai kudanya, yang penting kan dia aurahnya ada di kaki ibu. Iya. Saya bilang kalau urusan satu nggak jangkep. Iya. Siang malam, malam siang, laki perempuan. Oh, berarti syaratnya harus kedua. Ya udah jelas dong. Harus kedua. Jadi kalau yang pertama bisa jadi penyakit. Udah jelas dong. Ada kotoran ya. Karena ada kotoran. Iya, iya. Tadi apa gitu? Kita kan cari ridhonya Allah. Iya. Terus kita cari hak, cari yang wajib. Iya. Ya. Betul. Kita cari yang hak, cari kan ada batil, hak. Ada hak. Jadi yang kita ambilnya yang kita buangin dulu yang batil, kita bersihin yang batil, baru timbul yang hak. Baru yang kita ambil itu yang hak tuh. Yang kedua kalinya kan bersih udah, kita minum. Emang kalau kita serobot dengan kotoran itu orang-orang yang nggak ngerti. Kita kan Islam. Iya. Harus jaga bersihan atau harus jaga kesehatan. Ya, berarti kan dua. Kalau satu mencari. Apa kalau satu mencari? Bang Manap tadi habis kongko tuh mati. Habis kongko ya? Iya, minum kotoran. Iya. Habis kongko kok mati? Habis kongko dia. Kongko iya. Kok mati? Kongko itu apa coba kata? Kongko itu ngobrol. Ngobrol. Satu ngobrol ya. Nongkrong bareng. Nongkrong bareng. Iya. Ngobrol kok mati? Jadi ada sababianya. Iya. Berarti bukan makan racun, abis ngobrol bang kan? Sama buah, kok dia mati? Jadi nggak penasaran lagi kan? Ya, kena itu ada udah satu. Keduanya pulang nyampe dulu mati. Dua kan ya. Tuh. Ah, gua mau nggak ngerti lah, bang mana abis ngobrol sama gua. Tuh. Jadi abis ngobrol kan ya. Tuh. Kenapa bisa mati? Ya itu namanya udah kodrat. Nah, jadi singkatnya nih, air mata duyung itu yang disebut air mata sang ibu kita gitu. Mau tahu? Iya. Ya. Jadi gua harus tahu suluk-suluknya. Iya. Orang tua bisa mengatakan yang nggak dibikin sedih. Ini air mata duyung sama syarat kota mana saya mau tanya nih? Hah? Air mata duyung sama syarat. Iya. Air mata duyung kan dari air mata ibu nih. Iya. Kalau syarat kan bahasa syarat kan dari luar nih. Dia juga. Oh, dia juga. Syarat sama itu kan air mata duyung juga syarat. Oh, berarti sama-sama tua nih. Iya. Ya, sama-sama syarat ya. Tadi ente kan tidak syarat sama air mata duyung. Air mata duyung itu syarat, syarat itu ya syarat. Pokoknya ya kan? Syarat sama air mata duyung dah tuh. Iya, dia juga. Dia juga. Iya. Jadi bedanya si Ipul sama syarat tuh lain kan? Kena sipul aslinya sipul. Nah, syaratnya apa? Harus pakai baju. Iya. Berarti kalau camanak apa bambu lain? Ya udah jelas. Oh, lain. Berarti syaratnya melalui bambu. Tumbuhlah bambu. Nah, ngomong-ngomong nih bambu apa ini? Kita nggak tahu dah ya. Allahu alam. Iya. Kita mau ngerti. Jadi punya cerita ada yang bahas. Saya mau tahu Cang air mata duyung terjadinya apa? Mau tahu? Kalau lu mau tahu, harus tahu. Harus dong. Kata dia. Itu buat pegangan kita. Nah, bakal ngasih generasi dari tua ke muda harus ada tuntunannya. Ya. Benar. Nah. Emang kalau kita simpen sendiri nggak ada pahalanya. Nah, ini kan untuk generasi muda. Iya. Biar dia tahu. Dia kayak ngaji gimana sih sama guru Ali, Mbak. Gitu ya. Kita ngopi dulu nih. Ngopi dong. Dari tadi ngoceh mulu saudara ini. Ngopi dulu. Biar supaya nggak kesleo dia punya mulut ya. Itu dia, disuruh ngopi dulu. Dia pertanyakan bagaimana Cang air mata duyung. Nah, iya itu dia yang pertama yang kami ingin menanyakan, air mata duyung itu apa? Saya jawab, mau dipakai enggak? Ya, mau dipakai. Kalau sekedar tahu doang ya, kalau emang berkah, karomahnya banyak kita pakai, benar nggak? Udah jelas barokah, ini barokah. Nah, jadi kayak gimana cara ngambilnya itu air mata duyung itu? Cara ngambilnya? Cara ngambilnya gampang-gampang sulit. Air mata duyung itu dari mana? Asal dari mana? Iya dong, harus tahu biar orang tahu semua nih. Iya. Itu apa dari air mata buaya? Banyak gitu air ya? Mata ayam, apa dari mata seorang ibu? Apa air mani? Nah, sulit itu. Iya, itu udah dilarang. Iya. Tapi kalau kita nikah dulu mah wajar-wajar aja. Gitu. Jadi sebetulnya mah kalau orang cerita dia bilang anak jada, bukan anak yang jada. Betul nggak? Bukan anak yang jada. Anak mah dipulung-pulung-pulung mau jadiin ular-ular keluar bambu-bambu, tergantung bapaknya. Ya. Bapaknya. Bapaknya kenapa tuh? Bapaknya punya masalah. Nikahnya nggak syahadat. Oh gitu. Iya. Iya. Ya benar. Oh, jadi gobolah nih nikahnya nih. Ya. Anak disalahin. Makanya turunan kuat. Iya. Turunan siapa? Turunan si mana? Jangan diambil tuh. Turunan sama mana dua kan? Dua faktor. Jangan diambil turunan si mana. Iya. Nah orang udah tahu dulunya. Iya. Tuh ya. Dia mah sering kegombolan itu. Nah, yang disebut air mata duyung, air mata sang ibu, gimana cara ngambilnya biar supaya kita dapat barokahnya itu? Gampang-gampang susah. Nah, gimana itu? Kadang-kadang ibu kita bentak-bentak nggak pernah nangis. Iya. Kita pulang dia menghayal. Iya. Jatuh kan air mata. Iya. Susah ngambil nyurinya. Iya. Makanya kita harus tahu pintar nyurinya. Iya. Ya seperti tadi saya bilang. Ambil air yang bersih, kita cuci yang rapi. Biar udah bersih baru keduanya kita ambil. Kan sedih tuh dia nangis tuh ya. Nah, setelah kita ambil pakai apa? Kita ambilnya. Kita ambil lah, begitu dia jatuh air mata. Iya. Emang ada apa tamu lah? Kan iya. dia sendiri nggak tahu. Iya. Kena sakit. Itu air matanya masih di pipi apa udah jatuh? Iya. Pokoknya dia ngucur mau jatuh, iya. Dia mau ngucur di sini kita ambil dari jangan yang udah jatuh, udah dua perkara lagi aja. Iya. Lebihnya kalau udah jatuh situ ada tai ayam. Nah, enggak. Iya. Kan ada kotorannya. Udah dua perkara jatuhnya. Ngambilnya nih. Ngambilnya di sini kita tebal, kita gosok. Pakai? Emak kita pakai kapas. Oh, pakai kapas. Emak sendiri nggak tahu loh. Nah, kalau air matanya itu ada beleknya. Ya itu udah resiko kebarokahan. Nah, sekarang itu kapas disimpan apa diapain itu? Kan ditempel. Oh, simpen di dompet. Iya. Oh. Syarat itu buat syarat ya. Jatuhnya syarat, saudara. Kata ente itu ada beleknya. Ya, iya. Kenapa Nabi Ayub gudigan? Ayo. Ya dari kuasa dikasih. Lah iya, kan tadinya mau nggak begitu. Kenapa dia gudigan? Orang sakti Nabi Ayub. Nabi Ayub siapa? Iya. Iya kan? Ya pokoknya begitu dah. Iya, gitu. Dia budigan sebetulnya dia. Kenapa? Orang bisa membenci dibagel ditipukin. Hatinya mulia. Iya. Seorang ibu tuh harus mulia. Taruhannya nyawa. Iya. Dari segumpal darah, segumpal mani, Ergina, Iya. bapak kita dan ibu kita, segumpal darah, segumpal daging, jadinya Bang Muklas. Iya. Iya. Bahkan anaknya jelek. Nikahnya bersahadat. Ya. Iya. Bahkan anaknya jelek aja kalau dia kata buset anak raja ganteng banget, buset anak paling ganteng. Anaknya jelek gitu padahal ya kan. Iya keadaan. Itu anak jelek. Iya, udah gitu anak tukang ojek, ya maaf kata anak inian ya kan buset, anak raja dia bilang. Ya, ojek. Iya. Saya bahas. Iya. Kata orang kata Nggak ada yang jelek ibu mah yang ini anaknya ya. Iya. Oh selalu cakep. Kan saya udah terka juga itu. Anak jelek sayang ke jeleknya, cakep sayang ke cakepnya. Susah sayang ke susahnya, kaya jangan sayang ke kayanya. Nggak beda-beda orang tua. Coba ntar ente jadi orang tua. Kagak bisa bedain anak. Susah sayang susahnya, kaya sayang kayanya. Tapi jelek bagusnya anak kayaknya tergantung orang tuanya juga. Itu saya bilang tadi. Iya, orang tuanya kalau jelek ya anaknya jelek. Hah? Ya belum tentu. Belum tentu. Belum tentu. Tapi kebanyakan. Ya bikin ya kali kagak pakai formasi. Itulah. Ya iya. Itu saya bilang yang katakan kiai saya. Begitu dia eplek-eplek, ya Allah, kalau sampai gue punya anak itu cara nyunatinnya bagaimana? Begitu dia niatin eplek, jangan sampai supaya dia keluar ntar dia belum boleh motong, kata kiai saya. Masih hidup orangnya. Masya Allah, tanggung amat tuh kiai. Saya udah kawin, kalau yang udah kawin nggak bisa, ambilnya yang dari bujangan, kasih taunya. Begitu dia bersahadat, udah bersahadat di KUA, dia bersahadat, ya Allah. Aku punya keinginan pengen punya anak yang udah tinggal udah boleh nyunatin, karena aku orang susah. Oh jadi begitu lahiran itu udah dipotong itu udah lah. Dipotong. Udah bersih dah. Udah bersih. Begitu dia sunatin 2 kali, dibawa ke dokter diomelin kiainya. Tuh bisa diomelin kiainya. Ini pengalaman lagi aja dia. Ya, ntar mata dulu kita tinggal dulu ya. Panjang nih masalahnya. Karena lagi turun dia berebet aja. Kiai penasaran. Ya. Potong Pak, saya mau udah hajatan 3 hari 3 malam sampai pingsan. Pisang udah bertrek-trek. Ditanya kiai pesantren Balek, orang tenar. Hajatan biasanya 2 hari 2 malam, dia bikin 3 hari 3 malam. Tamu berhenti sampai pingsan. Memang apa pingsan itu dia pingsan? Kan tamu. Oh lelah. Udah ngeliatin batas. Bukan manusia kan itu? Hah? Nggak tahu saya. Nggak tahu saya. Katanya udah dibawa pagi-pagi ke dokter. Diomelin sama dokter. Pak Kiai, apa Pak dokter? Ini mah Jakarta tinggal sahadatin doang tuh. Udah boleh motong, disahadatin lagi aja, disahadatin lagi sama Kiai. Udah sah kata dokter. Terus kalau dipestain nggak tuh? Udah boleh meksa, abis pesta dibawa disunatin ke dokter, diomelin sama dokter. Itu mah enak nggak bayar dokter. Ini mah kalau ya kagak kena nih tadi dia minta tadi. Oh, ya Allah ya Rasulullah, aku orang susah ya Allah. Jadi ada kuasa dah tuh. Iya, makanya itu yang dari gadis sama perjaka ya. Kalau udah kita nggak bisa. Waduh, kata saya bilang tadi saya potong. Aduh, Pak Kiai kenapa tanggung banget lagi saya bujangan nggak dikasih tahu, begitu saya udah habis punya anak ini udah nggak bisa lagi, nggak bisa cerita itu udah. Karena dari awal pertama, dari pengantenan yang dibuka dalam perjalanan. Oh, iya. Dibuka udah boleh nyunatin ceritanya. Alhamdulillah. Ada punya rezeki naik hajat, hajatan dia 3 hari 3 malam sampai pingsan Pak Kiai. Besok pagi dibawa ke dokter, diomelin sama dokter. Pak Kiai, ini mah kalau kita potong lagi habis. Ya bener juga, ya orang cakep kayak bentuk kita. Kau Bayu. Ini dia nanya, bagaimana ini Pak Dokter? Tinggal sahadatin lagi. Udah bikin selamatan nasi kuning. Tuh. Cakep. Ilmu itu. Doa itu ya. Doa ini yang tadi yang pertama dari pengantin baru sama perjaka. Tuh. Coba ayatin dah, bener nggak kira-kira itu? Berarti orangnya masih ada. Berarti ucapan itu semuanya doa gitu ya. Doa. Doa ucapan kita. Makanya ucapan tuh jangan sembarang kita ucap. Hati-hati. Itu kan doa buat kita juga ya, Cang. Iya. Makanya kadang-kadang orang sering bohong apa gimana, itu jangan kalau itu bisa. Saya udah pakai itu, saya udah pakai. Penemuan udah pakai. Jadi lidah ini tajam. Waduh. Tajam lidah. Kalah silet mah. Oh, nggak ada apa-apanya. Nggak ada apa-apanya benar. Ngeri makanya timbul lagi ke air mata duyung. Air mata duyung. Itu air mata duyung itu. Air mata duyung andai kata kita ambil nih dari mata ibu nih, ibu nangis. Itu kalau udah setahun, 2 tahun, 3 tahun kering itu. Hah? Kering. Ya udah jelasin ini kapas, itu kan udah kemustikannya udah. Nah, nggak masalah. Kering Nggak jadi masalah. Mustikanya udah nempel ke situ. Oh, udah nempel lah. Di kapal. Udah jerap, udah jerap. Oh, jadi dibawa bertahun-tahun nggak apa-apa tuh. Nggak apa-apa. Seperti kan kita gajah meninggalkan gading, begitu dia mati, sebutnya gadingnya bagus. Tuh. Nah, kiai mati, dulu bapak lu kiai. Begitu saya datengin anaknya, mau siapin? Siapa ini? Kenal nggak? Ini anak siapa? Anak Kiai Jasmawi. Astagfirullah. Contohnya tuh. Contohnya. Anaknya bawa emak aja masih dihargain. Karena memang dari pohonnya bagus. Nah, makanya dari pohon yang bagus harusnya bagus juga. Jangan tidak mungkin nanam kacang. Iya. Tumbuhnya singkong. Pokoknya jagalah pendiri orang tua, tadinya awalnya bagus kita jaga. Iya. Biar supaya tidak cacat begitu. Atau cang malah mah. Maksud tujuannya. Pengennya. Tapi kalau pohon itu semuanya pohon itu nggak mungkin tuh buahnya bagus. Nggak mungkin memang, nggak mungkin. Pasti ada yang busuk. Benar. Betul. Benar. Ini mah ibarat kata ya. Ya belum saya sampaikan. Ya. Walaupun itu pun kelapa semuanya bagus, seperti salah satu ada yang busuk. Betul. Benar. Kenapa? Memang seluruhnya dua pasangan faktornya. Emang udah takdir. Sudah takdir emang patokannya udah dua pasangan, ada pohon berarti ada buah. Iya. Iya. Ada yang bagus berarti ada yang busuk. Dua-dua juga kan? Nah, kalau pohonnya gabung. Hah? Pohonnya gabung gak berbuah. Pohonnya mandul dah. Mandul, ya. Tanyanya ke Allah. Ya. Urusan Allah itu mah. Kalau itu. Semuanya kita berpatokan pada Allah. Sebab manusia tanpa bersadar larinya kemana? Ayo, semua negara kita acak-acakan. Manusia tanpa bersahadat. Yang udah bersahadat aja kadang-kadang mertuanya dipakai, anak dipakai, cucunya dipakai. Ya. Karena manusia nggak punya iman, binatang itu namanya. Itu namanya kalau kata saya, bahasa saya harus punya rem. Benar. Insya Allah kalau kita punya rem, ya. Benar. Alhamdulillah, Rabbil alamin. Saudara, ya mungkin hanya ini saja. Apabila di dalam video kami ada kata-kata yang salah ataupun kurang berkenan di hati saudara-saudara, baik itu guru-guru besar ataupun para tokoh masyarakat seluruh Indonesia ataupun negara-negara di mana saja yang kami hormati atau kami hargai, ya kami di sini ya hanya sekedar ngobrol dan banyol ya biar supaya kami itu ya biar supaya kita pikiran tuh tenang tentram, bukan gitu Cang? Ya Bang Mulas ya. Nah jadi saudara ya, semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Semoga kita pada sehat. Nah, karena sehat itu benar-benar mahal banget dah. Ya, gampang sih sehat mah, kita olahraga tuh. Ya sehat ya, Cang ya. Iya. Sakit biayanya mahal. Iya, zaman sekarang ya, Cang. Iya. Oke, maka dari itu saudara ya, apabila di dalam video kami ini ya, bagi yang belum subscribe silakan subscribe dulu ke channel kami dan jangan lupa tekan tombol loncengnya biar agar saudara tidak ketinggalan dari video-video terbaru dari channel Bambu Larangan. Kata Cang mana, kata Cang Mukas begitu. Oke saudara, ya sampai ketemu lagi di video kami selanjutnya. Usipkum wa nafsi bitaqwa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam silat Betawi dan salam kebudayaan.